Bueno, en realidad yo no estoy muy de acuerdo con la última aseveración, o sea, todo cambia. Sí, Gracias a Dios estamos en un planeta en que continuamente está en cambio, o sea, lo que no cambia está muerto. Y si bien, mientras tengamos cambios, eso significa que hay vida y el que hay planeta vida, tal está cual. absolutamente vivo y demostrando que está en control de sus funciones. En cuanto a lo que preguntaba sobre el invierno, o sea, a partir de que arranquemos con estas temperaturas ya no haya vuelta atrás, o sea, no esperemos que lleguemos a tener nuevamente algunos días templados, salvo a fines de junio, nuevamente por ahí en los ciclos en que se da el veranito de San Juan, como normalmente en muchas circunstancias anteriores se ha dado. O sea, pero de acá en más, o sea, las temperaturas continuamente van a ir descendiendo, como es lo normal para esta época. Se espera un invierno, digamos, dentro de lo que presume el grupo Casa Tormenta del Sur, bastante, si se quiere, atípico, ¿no? O sea, porque va a haber zonas que van a recibir muchas precipitaciones en este invierno y otras que prácticamente no van a tener lluvia, ¿eh? O sea, recordemos igualmente que es la temporada de menos lluvia para nuestra región, pero la naturaleza tiende al equilibrio, ¿eh? O sea, donde ha estado faltando agua en el invierno, va a haber alguna precipitación un poco más importante. Lo que sí se va a notar y mucho va a ser la precipitación en forma de nevadas, ¿eh? O sea, todo lo que tenga que ver con la zona precordillerana va a recibir mucha nieve este invierno. O sea, no estoy hablando de las zonas de llanura, las zonas nuestras, sino de las zonas Claro, justamente sierras cordobesas, sierras de San Luis, toda la zona de la precordillera mendocina, de Neuquén hacia el sur. O sea, se va a ver mucho ese fenómeno. O sea, realmente va a ser interesante la cantidad de nieve que se va a ver este año, ¿no? Y recuerden que aquellos que quieren saber un poco más de lo que pasa casi exclusivamente sobre el sur de Santa Fe, el grupo Casa Tormenta del Sur tiene justamente un grupo en el Facebook y a partir de que solicitan el ingreso, o sea, pueden llegar a tener información que normalmente no está corrientemente en los medios.